Дзӕуджыхъӕуы космонавтикӕйы скъола ӕмӕ планетарий бӕрӕг кӕны йӕ равзӕрды бон. Космосы сусӕгдзинӕдтимӕ ныр афӕдз зонгӕ кӕнынц сывӕллӕтты. Республикӕ ацы цаумӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ каст. Абон проекты райрӕзтыл чи архайдта, уыдоны арфӕй фыстӕджытӕй фӕнысан кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Афӕдз размӕ сӕ дуӕрттӕ байгом кодтой космонавтикӕйы скъола ӕмӕ планетарий. Сывӕллӕтты космосон центрӕн ӕгас бӕстӕйы ӕмбал нӕй. Сырх лент кадджын уавӕры алыг кодтой Советон Цӕдисы хъӕбатыр тӕхӕг космонавт Владимир Джанибеков ӕмӕ космонавт борт-инженер Александр Лазуткин. Планетарий ифтонггонд у нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Уый руаджы уазджытӕн фадат ис Хуры системӕмӕ ӕмӕ стъалытӕм фӕхӕстӕгдӕр уӕвынӕн. Ракетӕты макеттӕ, космонавты ӕцӕг бадӕн бынӕттӕ, космосон аппараты разамынды панельтӕ монитортимӕ, 1000 хатты хӕстӕгдӕр чи ӕвдисы, ахӕм телескоптӕ. Планетарий куы байгом, уӕдӕй нырмӕ Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ районты скъоладзаутӕн сарӕзтой дӕсгай экскурситӕ. Мы космический отряд, очень дружных пять ребят. Гуырӕнбон куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Лӕвӕрттӕ ӕмӕ арфӕтӕ. Битарты Вячеслав, стъалытӕ нӕм кӕй фӕхӕстӕгдӕр сты, уый тыххӕй арфӕйы ныхӕстӕ ракодта космосон конструктор Комайты Русланӕн. Хочу сразу отметить, что данный центр состоялся лично благодаря Руслану Владимировичу. Такие центры, такие объекты появляются только благодаря энтузиазму отдельных личностей. Там, где не бывает энтузиаста, деньги быстро уходят, они быстро заканчиваются. Но объекты или не начинают строиться, или остаются недостроенными. Вот настойчивость, которую проявил и проявляет по сегодняшний день наш известный земляк, наш старший, уважаемый Руслан Владимирович, этот объект состоялся. Арфӕйы фыстӕджытӕй фӕнысан кодта алыхуызон къабӕзты кусджыты. Уыдон архайдтой космонавтикӕйы скъолайы проекты. Битарты Вячеслав дӕр уыд хӕрзгӕнджыты хсӕн. Уый руаджы фӕзынд ацы скъола. Я вспоминаю, я зашел первый раз в планетарий 17 сентября 2017 года. И когда увидел, ужаснулся. И, ну, это дальше мы начали действовать. И первый, кто пришел на помощь, это то есть студенты или учащиеся строительного техникума по 15-14 лет, которые носилками выносили то, что мы оттуда убирали. Я насчитал 10 КАМАЗов. Вот они, ребята, холод, там все, и они начали вот это движение. Как журналист я знаю, что это был очень тяжелый объект, что непонятно было, в чьем подчинении, так как это был памятник местного республиканского значения. И туда-сюда переходил все время. Мы видели, когда там затапливало водой, и он стал разрушаться. И на самом деле просто сердце кровью обливало, глядя на это. И было понятно, что для того, чтобы этот объект начал работать, нужно просто волевое решение. По-другому не получится, потому что и в обществе шли какие-то брожения. То, что вы приняли такое волевое решение, Вячеслав Зимханович, я вам уже говорила один раз за это спасибо большое, когда была встреча с журналистами, потому что вы на себя взяли эту ответственность, и вы это сделали. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ног космосон центрӕн ӕгас бӕстӕйы ӕмбал нӕй. Ӕцӕг космосон центр. Экспонаттӕ иууылдӕр къухӕй басгарӕн ис. Зӕгъӕм, ам фенӕн ис америкаг аппарат «Аполлон». Космосон нау 1969 азы зӕххы цӕрджыты фӕхӕццӕ кодта мӕймӕ. Ныртӕккӕ космонавтикӕйы истори ӕмӕ нырыккон техникӕимӕ ам зонгӕ кӕнынц сывӕллӕттӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Хъараты Маринӕ, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.